yihanganiye abamarayika ikabakororera ikuzimu, ni gute izokwihanganira mwebwe iyo itihanganiye isi ya kera ariko ikarokora Nowa wenyene abandi bose yabaranduye? Ni gute izobihanganira mwebwe? Imana imaze gukura Abisirayeli muri Egiputa, abatizeye bahoneye mu bugaragu, yabakuye yibakunda, yabakuye yibanezererewe. Mwibuke yuko bari muri Egiputa bahazigamiwe, abanyegiputa bariko barapfa, baharindiwe, abanyegiputa bariko barahona. Bisigura ngo Imana yarabakunda ibitwararitse, ariko imaze kubakura muri Egiputa bakajabuka ikiyaga gitukura, abatizeye yarabahoneje nta gishika, abatumviye ivyagezwe vy'Uhoraho yarabahoneje, abagamitse amazosi yarabahoneje. Imana itihanganiye abantu b'i Sodomu, niyihanganira abantu b'i Gomora, ariko ikabaranduza umuriro bose, ikarokora Loti wenyene. Nibaza ko ab'iki gihe ari bizokwihanganira. Nivyo aho hanze hariho inyigisho zivuga ngo turi mu buntu, ngo burya Yesu byose yarabirangije, ngo naho wosambana ugacuja gusaba imbabazi nta ngorane. Bisigura ngo umuntu aba ariko aratera intege abantu, nivyo vyagushikiye ugasaba imbabazi ni vyiza, ariko kirazira ko tubigira inyigisho ngo turi mu buntu bw'Imana, ngo naho wosambana ntaco, ngo naho wokwiba ntaco. Reka da, iyo itihanganiye bari Abisirayeli yakunda cyane ihanga yatoranije, na wewe nizokwihanganira. Mbega kutaza umunsi n'isaha, niwava gusambana bigahinduka bizoca bigenda gute? Niwava kwiba utarasaba izo mbabazi wibaza ko izokwihanganira? Ekada, hamwe n'ibi byose biriko birinjira mu ishengero, inyigisho z'ibinyoma, ubuhumbu butandukanye, hamwe n'ivyo ndabibutsa yuko hariho igihano c'Imana.